14 yaşında edim. 17 mayıs gece saat on birde keldiler soldatlar tüfeklernen. Azırlanmaq içün on beş daqqa berdiler. Evden quvıp çıqardılar. Azbarda oturdıq. Yağmur yağa edi. Anam ufaq qardaşçığımnı aldı, bir şey alamadıq. Gruzovikke oturttılar, soldatlar silâlı ediler. Mal taşığan vagonlarğa yüklediler. Vagonda ayaq basmağa yer yoq edi, suv, aş yoq edi. Çoqusı balalar, qartlar edi. Bizim vagonda mevta olmadı. Doğru yolda on beş sutka kettik. Uralğa, Sverdlovskiy oblastqa tüştik. Anam er şey, anam er ay komendaturağa podpiske bara edi. Bizlerni evlerge yerleştirdiler, eki-üç qoranda bir odada, oda içinde. Bizlerni soñ uçastkalarğa, köylerge alıp kettiler. Qıcıtqan şorba bere ediler. Anam, bitam Özbekistanda vefat ettiler. Mekteplerde balalar rus tilinde oquy ediler. Ocalarımızğa ders bermege olmay edi. Yazıcılarımız qurucılıqta işçi olıp çalışa ediler. Oğlum, ya endi siz teatr aqqında Aqmescit bir şey aytsañ. Ya. Aytma, aytma, sen. Endi olğanda o şey. Aytma sen. Belki belli aktörlarımızın belki ne yerde o. Tunda Anam, babam meni cenkten evel teatrge alıp bara ediler. Alıp bara ediler. Artistlerden Zore Bilâlova, Sara Baykina, Parikovlar, Üsein Bakkal oynay ediler. Arzı qız, Nasreddin oca. Spektakllerge spektakller qoya ediler. Üç yıl Uralda yaşadıq. Anam lesoplavda çalışıp hastalandı. Men evde şirpotrebte nadımnitsa olıp çalıştım. Askerlerge çorap, qolçaq öre edim. 1947 senesi İsmail Memet dayımlar Samarqanddan vızov berdiler ve biz anda kettik. 50 yıl Samarqandda sürgünlikte yaşadıq. 1997 senesi Aqmescitke qaytıp keldik. Şimdi Mirnoye köyünde yaşayım. Öyle anda başında yazılmağan, aytsañ da bir kere adıñıznı, ne yerde doğdıñız? Men Azizova Dilâra Kerim qızı 1929 senesi Aqmescitte doğdım.